Ah, mi por gana, mi ta sumamente contento, orguyoso cu nos por presenta hunto cu famia Arends, hunto cu Stichting Monumentenfonds Aruba, hunto cu APFA, hunto cu Nationaal Restauratiefonds e rescate y restauracion di un edificio aki iconico conoci como Cas Veneranda, cu ta bay wordo rescata, restaura y cu lo bira oficina nobo di Departamento di Asuntonan Economico. E ta un trabou di hopi luna, cu no ta un trabou di mi so, pero un trabou cu nos a inicia ora mi a bira minister. Mi di mi kier haci un best pa converti e monumento aki cu ta den decadencia den algo bunita pa e restauracion di centro di ciudad, pa Oranjestad, pa historia di Aruba. Semper ta un desapunto pa wak e edificio den decadencia y gracias na e cooperacion cu Stichting Monumentenfonds, señora Anna Witsenburg y full su team cu a duna e support, cu tabata tin e conocimiento, e drive, e pasion pa yuda nos den e proceso aki, y tambe famia Arends, señora Landa Merryweather y tur hende cu a duna nan push, departamentonan di gobierno, Conseho di Minister, Parlamento di Aruba, Minister Presidente, tur hende cu a pone, mama ta bisa, forsa bou di e proyecto aki pa awe nos por a logr'e y cu e edificio ta cumpra, e edificio ta financia y tin un purpose p'e Departamento di Asuntonan Economico ta bay bin den centro di nos ciudad con algo iconico dilanti di nos stadhuis, dilanti di nos rekenkamer, banda di nos parlamento, banda di nos bestuurskantoor, duna e ya e ban pone e forsa na e contenido di un centro di ciudad manera cu mester ta cu bo tin bo Departamento di Asuntonan Economico tambe bek y kinan ta bay bin un restaurant cu un cafe, cu un terras. Anto ariba ta bay bin conference rooms cu por wordo verhuurd na otro personanan, caminda cu hendenan por goza di e monumento, caminda hende por huur esaki y por organisa reunionnan. Y asina nos ta mustra nos visitantenan y nos pueblo kico ta nos patrimonio nacional, kico ta nos historia, ken ta e famia Arends, pakico nos a haci y kico ta nos orguyo nacional. Y ami, ya, mi ta hopi contento, orguyoso y agradecido na tur hendenan cu a yuda mi pa nos por yega akinan. Y atrobe, no ta algo di mi so. Sin Stichting Monumentenfonds nos no lo por a logra, sin famia Arends, señora Landa Merryweather, nos no lo logra, sin e departamentonan di gobierno nos no lo a logra, sin Conseho di Minister di gabinete aki, sin Parlamento nos no a logra. Anto e ora bo ta bira hopi contento pa por wak e bira un realidad y e ta bira parti, e ta otro parti di un vision. Y ami como minister nobo, bo ta sinti hopi contento ora bo ta un vision, hasta prome cu mi a bira minister, esaki nos kier pa nos centro di nos ciudad, nos capital. Anto pa awe por para akinan cu tur esey regla y cla. Anto ora ya bo ta bira contento y bo ta, ya, humildemente orguyoso di e logro aki, cu no ta di mi, pero ta di un grupo grandi di persona. Y mi ta kere tambe tin impacto unico pa centro di nos ciudad. E tambe ta significa cu 30, mas cu 30 hende bin traha akinan bek. Nan tambe ta clientela pa restaurant, nan pa retail y ta cumpli cu duna contenido na nos vision. Nos vision ta cu nos tambe trece departamentonan di gobierno bek den centro di nos ciudad. Nos tambe percura pa bira un centro gastronomico, restaurant, barnan, cafenan y nos ta yuda asina pa trece clientela bek, trece hende cu despues di trabou ta dal un drinks, merdia ta bebe un koffie, merdia ta bay un lunch den e area aki. Y tambe nos ta kere cu ta necesario pa nos haci un empeño pa restaura edificionan cu ta abandona, restaura y rescata manera e monumento iconico aki cu ta conoci como Cas Veneranda. Y ya, mi ta djis hopi contento y agradecido na tur hende cu a coopera y cu tambe cu ta tey awe cu a haci esaki posibel. Dus esey ta mi prome reaccion. Di parti di gobierno, cuanto placa ta hincando den locual ta e renovacion y restauracion di e bunita monumento aki? E gobierno, nos a traha un plan financiero amplio cu Stichting Monumentenfonds, hopi luna caba, nos a crunch figures na manera ta bisa y di mi begroting di aña 2022, cu aprobacion di Parlamento, nos a aloca 690 mil florin di begroting cu ami ta tin den 2022 pa e proyecto aki. Di mi begroting nos a aloca un parti grandi pa e proyecto di Wilhelminastraat, cu ta tin groundbreaking siman pasa, y tambe pa e proyecto aki. Y tambe ta necesario pa tin un Un persona, un organisacion cu ta bay ubica e edificio. Bo bibiano ta restaura solamente, bo mester tambe tin un hende cu por usa e edificio. Y nos a dicidi cu esaki lo ta bay ta Departamento di Asuntonan Economico. Y esaki ta e resultado. Pa locual ta e restauracion di centro di ciudad, ya caba tin idea si tin bay tin otro monumentonan caba den mira, edificionan cu mester un restauracion pa asina aki por completa e vision di mira un centro culinario den centro di Oranjestad? Sigur, sigur. Wak, e algun luna pasá Conseho di Minister riba mi peticion a aproba e peticion pa denomina, pa cualifica Oranjestad como un centro gastronomico y cuminsa cu e proceso internacional pa certificacion y nos ta bezig esey, pero den e espiritu ey nos ta cuminsa tambe cu e renobacion di Wilhelminastraat, Columbusstraat, e prome fase a cuminsa siman pasa. Pa asina duna realse na e empresanan ku ta einan kamba e restaurantnan, trese mas iluminashon, mas parkeo, mas vegetashon, plazanan, trese ambiente pa turista i lokalnan por bin nos sentro di nos siudat. Pero mi ta kere nos tin ku trese klientela bek, esei nos ta hasiendo tambe ku e proyekto aki i probablemente otro siman nos lo anunsiá un otro proyekto kaminda tambe nos ta bai trese un organisashon bek. Den centro di nos Oranjestad, empleadonan nobo, renovacion di otro edificio y e mira sta pa asina ban pone asina nos ministerio ta traha identificando edificionan crucial, departamentonan cu por bin pa aki dos tres aña di repente nos tin un ciudad vibrante caminda hendenan ta traha, hendenan ta cana, hendenan ta come, bebe, hendenan ta topa otro y nos por bisa bek nos tin un centro di ciudad cu ta representativo pa un pais manera Aruba.